Чӑваш Ен тӳлевсӗр право пулӑшӑвӗ парас енӗпе ҫӗршыври чи лайӑх регионсен шутне кӗнӗ. 2012 ҫултанпа асӑннӑ пулӑшупа республикӑра пурӑнакан 300 пин ытла ҫын усӑ курнӑ. Ҫак енӗпе тӑрӑшакансемпе республикӑри юристсемпе Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Право тата саккунпа ӗҫлекенсем республикӑри граждансен Конституцире палӑртнӑ прависемпе ирӗклӗхӗсене хӳтӗлеҫҫӗ. Право тытӑмӗнче вӑй хуракан специалистсен правопа пурнӑҫра усӑ курмалли майсене уйрӑмах лайӑх пӗлмеллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫав вӑхӑтрах пысӑк яваплӑхлӑ пулмаллине каларӗ. Саккун тата тӗрӗслӗх вӑй илтӗр тесен Фемида ӗҫченӗсен тӳрӗ кӑмӑллӑ тата професси тӗлӗшӗнчен ӑста пулмалла. Юристсем халӑхӑн право пӗлӗвне ӳстермелли проектсемпе программӑсене хастар хутшӑннине те палӑртмалла. Прокуратура ӗҫченӗсенчен пулӑшу ыйтма та малалла ҫӑмӑлтарах пулӗ. Кашни районти прокуратура ҫуртӗнче видеоконференци мелӗпе Чӑваш Ен прокурорӗпе ҫыхӑнма май пур. Кӑҫал 17 пине яхӑн ҫыннӑн ыйтӑвне татса панӑ. 3 000 ытла ыйтӑва тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков.